Tagalog verse Ilonggo tayo. Sa Tagalog, maganda. Sa Ilonggo, guwapa. Sa Tagalog, masarap. Sa Ilonggo, namit. Sa Tagalog, malayo. Sa Ilonggo, layo. Sa Tagalog, kain. Sa Ilonggo, kaon. Sa Tagalog, gala. Sa Ilonggo, lagaw. Sa Tagalog, bigas. Sa Ilonggo, bugas. Sa Tagalog, bibili. Sa Ilonggo, bakal. So, yun lang po, part 1.